Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı ve ürmetli müsülmanlar, aziz qardaşlarım! İşte bizler bekledigimiz Hac, Qurban bayramımız, biz bugün oña qavuştıq. Elbette ki, eñ müim olan müsülmanlar içün, Qırımdaki yaşayan bütün halqımız içün acılıq meselesi çoq müim mesele edi. Şükürler olsun, oña da qavuştıq. Kendimiz epsini yapmaq, onı orada idare etmek, ocalarımızıñ, acılarımızıñ başındaki ocalarımız bunları becerdik. Şükürler olsun, bekleyik, ölmeyip sağ olsaq, acılarımızıñ da hacılıqtan gelmelerini can yürekten aileleri, qorantaları bekledigi kibi bizler de onlarıñ gelmesini beklemekteyik. Çünki bizim eñ onlara çoq müim olan verdigimiz, söyledigimiz sözler Mekkeye, Aziz topraqlarımıza vardığıñızda, milletimiz içün, Vetanımız içün, kelecegimiz içün çoq-çoq dualar ettiñiz diye biz ümüt eteyik ki, onlar da o bizim isteklerimizi becermişlerdir, o dualar yapılmıştır. İşte bayram, Allah nasip eterse bugün bayramımızı sabadan qıldıq, bayram namazını keçirdik. Bütün ümmetimize, bütün İslam alemine hayırlı olsun ve hayırlara ulaşmaq bizler içün bu bayram milletimize ve her kese vesile olsun. Bayram demek, bizler çoq yahşı añlamaqtayıq, bayram quvanç gündür, sevinecek, bir-birimizi af etecek, bağışlayacaq bir kün demektir. İşte, bu bayram, qavuştuq bayramımıza o Yapacaq adetlerimiz, dinimiz, qurban çalmalarımızı elbette ki, elimizden keldiği qadar yerine ketirecegik. Amma bunı da unutmamalıyıq ki, bugün, dün bizim ana-babalarımız bizlerden barabardı, bugün onlar bizim aramızda yoq, bizleri terk ettiler. Onları da unutmamaq, olar içün de dualarımızı tek bayramdan bayrama degil, amma Bir, er zaman söyledigimiz kibi, aqıldan çıqmasın diye, bu bayramda da söyleyim ki, keçmişlerimizi de unutmañız, onlarıñ da ruhlarına şad olsun dualarımız, bayramlarımızı mıtlaqa kütmek ve onları da unutmamaq bizim boynumızıñ borcudır. Yarın kelecek nesillerimiz, torunlarımız bizleri de unutmazlar. Bayram bütün milletimize, bütün buradaki yaşayan insanlara hayırlı mübarek olsun ve gelecegimizde de güzel-güzel işlerimize, ailelerimizin çoqarmasına, milletimizin güçlü ve zengin olmasına, birlik-beraberligimize vesile olsun. Bayramımız hayırlı mübarek olsun.